9 Amreng constituency Jirikindeng PS keparlo Rongmili arong along nonpu anta tovar keme cheleng longlelang. Lapusonsi labangso arong tovar lapen lang kave ajok haladak arat atum kesung nang. Lasi bangso tovar barla apor ahut kachelengji aphan akasiksak thedung binong. Ajak kedingpi kali, bonsita keso kachelangji aphan pura hospital an kepaleji aphan hem konglong lapen bike an sitame dam un-e. Lasi 9 Amreng MAC akehaipi Rina Terangpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen kethe keding atum nangchelangpon asonte mesenji pusi haladak arat atum kaiketa kaningripon. Non kedobom a-BJP sorkar pen thangnat ta labangso arong aphan development avelang. Lapen labangso arong along hospital mate keso kachelang ahem do, lapen school, church heihui sitame do. Lapen laso arong aphan kejun alang mate supply alang kepiponji aphan pura hem thekup along nangsom krai mate nangke-e krai archok ke kopi aphan lone pusi haladak arat atum kaiketa ningripo. Athe nangkesom ke arji dingpiklo sita nonpu anta bangso alang imu ta chusok longlelang lapen jun longlelang. Lasi laheihui asai abang prapjin pen nangcheklempon petang asonte mesenji. Athe non ningkreng apor ahut kejunji aphan, lang kachusokji aphan akasiksak thedung binong. Edon donni a-ringwell mate alangtuk sitame kethep-et pen ha dongchan langroi an ko-ansi chusok dam unverpo. Lapen tovar sitame ajak kedingpi kali, kilometer 1 anta kedo ma kave ma. Lapen bangso arong lake atok lapu ta kali, Jirikindeng town keparlo along amat. Lasi prapjin pen labangso atovar sitame semarpon-et asonte mesenji lapen haladak arat atum akejok van doji. Jirikindeng pen Carmel Tisso. Hu, labangso atovar, kedamtang ta labangso atovar aphan kaselamji aphan mate kasengson pontang dolo ma laso atovar aphan? Ave ka avelang seta neli DRDA penta pilo, as rong secretary lo, riso basa lo hisap pen. Rat atum kesung theklongsi ahok lo he. Department, DRDA helo, itum along ke closeness lo, department. An pidunlo, lata, nanglele no anta, lapen town committee along ta, dak ilitum ward pen pidun nangji pusi pidunlo. 1 kilometer labangso atovar dak medical abang ke lake akaprek a-department. Apot la medical area ko-an abang si chiklemji apot te. Amat non la medical atovar nangkangton brick soiling kecheng pen ha mutha an 1 kilometer aphan tovar pidunlo. Lapen la angbong pen tinta culvert kethom do. Dak Langkeding aroi lo. Lapen hala mutha, hala lang, kopilo Teron hem along le. Haladak Langkhar do, hadak ta culvert nangji, lapen mutha aroi. Ladak culvert ta kethom, lapen tovar ta mane 1 kilometer aphan pidunlo ne. Acha, acha. Lapen la-anchot ta kali lang bha ta kaita pidunlo. Pen ilitum EM baideo bang nangchechaklo, non ningkreng ahomoi alangli ta hadak long lang chihuji pusi pu. Amat itum aphan ta nanghupi pinpo. An longle abang ta pinangji pulo, lasi ilitum a-BLCC chairman akehai Prophet Tisso arideng si patta ta neli longle ta kipidun abang kenangji lote avedet titi amat patta ta neli patta si pidunsi rat aphan boring alang ke-etpi pu apatta pidunlo, an alongle ta geotag etlo. An komantu antong labangso alang tong ta nangleji lone ahok rat atum sungpik ne ta lang ari-o. Lapen non kedamtang kene block along pen isi rong amei pu do, atarik abang the ne ta siteng ne thudetlo. Seta labangso ta tovar ta pidun thule thotlo. Lang aphan ta pidun thule thotlo. La-anchot ta kali ring well ta throksi netum a-area nangji pulo. Ison ke dak, ilong ke dak ne, pu netum a-side lo. An pen hala Baptist a-church lo. lapen ladak pilo EFCI, lason pen Hakaka, Busti, lason along throksi pidunlo. Acha. Lapu. Lapen plantation pipi ne puta a scheme do pu amatsi plantation pipi ne pu abha ta rong asor amen ke tokdun-olo a scheme, mane amount non ke do-oji. Irong rong ta do-oji pu amat pachitang the an thakthaklo. Seta ijahak atum pu mane officer atum ta pulo. Aphrang phrang kelongtang atum aphan abang ke tokte non longle pin atum aphan le kene pi ana pu amatsi tok the hisap lo. An labangso a kene abang ne akopi abang neli chingthum de chot lang. Matu ne chingthum dam longlo teng ke neli langsa akopi nangtum aphan ta nangpangdak thuji he. Acha. Nangpi thuji. Lapen la-anchot kali solar ta, street light, lason street lighting, solar street lighting, throkkep an ne tokdun ke. Nangleji ne, nanglo le ne, la bai pu thekthedetlo. Le sorkar atum akam lo. Ya. Seta sami dam-etlo. Kipi ta BLCC chairman akhai Prophet Tisso arideng amatsi pilo. Athe alangthu pensi la block department ke BLCC pidangdetlo, block level coordinator, coordination committee latumsi scheme pi pass ji apot. Ako BLCC chairman pen ta neta henodak kali mesen kaita relationship do bang ta lason lason a scheme jok melo pulote jokdun titi lasi. Ne ning kethe muthe man, kening kechothe kedo nangleji aphan. Lapen are, la hem pipi ne ke adon tin thakthak si geotag thailo. Antong chunpo lo ne. Kipu ke December chiklo malom pen chengji pu non anta akam chun chedat lang lo ne pipi ne amat anta khobor ke longthu thalang. Tangte phu labangso arong arta abang ko-an bak dopo ne? Labangso arong arta abang ke, arta ke dopiklo seta, mane ilitum itum de gaonbura, Rongmili agaonbura puke, ilitum pi ningkan, ningkan chikon muthedetlo ne ta secretary amatsi o. Seta non gaonbura ilitum ke gaonbura full fledged gaonbura kechocheng ke akhai Linus Milik helo. Ilitum ingvai rap pero langsa hu. Tangte halaso ahut Congress kachari ahutsi labangso non la ita ke-er ha. Oh, lake la. Lake la, la. Ningkan an labang ke labangso atovar kaselam. Langsa atovar kaselam ke ningkan Mansing Rongpi si MLA. Acha. Ningkan kep krehini krethom ke dokokpo la. Acha. La. Answer li. Lake kaselam ta BLCC chairman hala Lasi Terang akehai. Lasi Terang si BLCC chairman lo sahu. Acha. Lasi ne rat atum ha choningriji ke rong rup mesen nangji aphan ke lake netum rong secretary bate gaonbura det pu kali, kadokave thurpak petiklo nangtum, riso ejang atum ta pen nangtum ove kimi thurtang atum ta nangcherap nangchitur nangpo. Lapen kedamtang lason party ta Congress party nangji pu ta itum ke rong isi si Congress teman. Non BJP party nangji pu ta itum BJP party rong isi si dothip. Lasi hala sorkar atum ta itum a-EM pen chenglok, council akethe keding, MLA, MP atum anta ilitum, itum arong Jirikindeng lake ward number 2 arong lo. Pu chini pen itum aphan kenangji ason, kenangji ason an non itum kehangtang ako rat atum kethurpak ta lang me tovar lahelo. Pen hem rit aphuthak ta lapulo. Choklam chodam avarsai, kechut kechonghoi pen chili ar-e pu non sorkar pen kove chili pu non pepe ne itum arong aphan ta nangtengne ne dak asonte me parji lasi ilitum rat kadokave kedamtang ta BJP nangji pu amat ilitum kadokave ta BJP. Lasi sorkar atum ta itum aphan ipangkreve pu abang ke itum rat atum aning ining oilakpo. Lalo. Lasi kadokave itum ta choningri rapet nang, chong rapet nang. Lasi non kevangji lang pepe ne anta itum aphan ilang pangkreve pulote itum ta ining oilakji mati ho. Lasi choningri rapet nang, chupu rapet nang, khobor pi, seta pele rapet nang. Lake nelitum Risobasa pen gaonbura det pu kali, kadokave rat ta ahok duk kipu nangji, kehang nangji, kelong nangji. Lasi itum klemrappet, chiturappet ana. Acha. Dei. Rong rup kemeji aphan ke. Pu anchot lo. Adom nangtum kevang mepiklo.